paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Sa dino ti papanam ko raw. Nakasukat ka. Inak agbijaw ang kail. Sumurot ka? Sa dinaw. Ijay bangir abantay ang kail. Ay na, talaga day tante pakakumikumam ita. Saan kan ngagbarbartag? Unang kail. Sanain. Agbidyo ak man kit di iti upload ka. Ay sige. Ngim umayak man makikapitan na ibus ti kape mi kanya time. Ay kat ala agkapi kalatan ang kail. Kaburburak tayo danom jay tirmaos. At damatan kapi jay lamisaan. At dapay gatas kan asukar ijay. At dapay tinapay. Ay mayat Ala, ingkag kapain. Tay saganak man dagiti itugot kaw nga agmisyawn. Sige man. Nakpagkape. Anya nga kita nakasukat. Groceries kan bagas ang kail. Ay, nagiwaras ka iti groceries? Una, mala, intayawn. Kuyugon nak. Ngam no di mo kayat, agbatikan. Nilangan violet in nakayaban. Ay, umayak sakpay lang ti surot mo. Awan lakit, violet ti kadwam. Katuan mat ta makatulong mat kanyak. Sana kasken ka, ngagpaubah ka pa nung mabanog ka. Sana balita na piksa ka amang uba. Intaki diag video nga rin. Marikwanan, saan ka din nga imay dito itersenam ni Entay? Saan mat? Apay ka day. When tadyak meten nasiputan arimwar, ibaon ko kumapay agumatang iti kape kang asukar, angam awan meten. Iso asya ko natin imay dito. Saan mat ngayon may dito tersinak, maray? Ha? Ni Entay ngut jay nakalugan iti tricycle ni Tuarog. Amukon. Amangan no mapandamanin ag video. Ay, una yan ni Enteng. Simurot manan ka ni Tuarog na agbijaw. Kat bay amlata. Sana balita agin enjoy mat ni Kapitan. Sa bagay, angam di pa'y matagpakada. Tapno amok ko mano sa dino ti papanan na. Ala, sana balay. Nakita masimur ka ni Kuarog. Ay, nasurutan matan ni Tuarog ti agvlag. Kay kayat na matan. Saan matan ngagbarbartag? Ay, kasta talaga. At least, adamot masapsapulan na dita. Nga oray kaskasanaw. Kan kas itinakunam, saanan ngagbarbartag. Wan, katsyak, kas naliw-liwak laang mati agrels. No ada makitak anapinta sa sabong. Ibidyo, kas jay laang. Katun oray siyak paray. Saan adakas dayta? Mayat kat dayta apangipaayan iti oras. Ngam ti manarsarita iti kaaruba. Nabuyam ka day ito video ni Kuaraw, tuya. Jay tinulungan na alakay ang nakabaklay iti kinayo na. Why? Nabuyak Sinublat ni Kuarog tay baklay tila kay akayaw. Sana intulot iti kanapaw. Nagiraman day ta, i-video na pa. Tapulain na ipos na. Katun kita man kat ado tinagbuya. At dapay nang iti istaw. Ay, adula aming aramitin ni Kuaraw. Apay no aramidum man. Tapno adda pa ka kumikuma. Makumiko makijibangkag. Awan oras ko kada kita. O di ang video kay bangkag. Kaduam tanwang mau. Adula aming. Manaktakla day ta iti trabaho. Ay! Si Abaw, si Kapitan Intay. Nakay ka na at paisang alam. Ay, samot kay man. Mayat san itsulam. Anya ka no? Lakay ka kanon ng kail, ngam natair ka. Una. Wala. Nayunam ti groceries ka itad mo kan na. Itad mo tamay sabag. Ha? Alin itad mo. Baka pabangat na miti baga na. Kurangan iti may sa abagang kail. Ditan may kantay may sa alakay di tabalasi uti karayan. Apay na. Itno duamit nga mintinted mo iti day jabakait anang ibaga natair ka. Naragsa ka na karon.
Ay, ika manin gumatang iti groceries. Dahil kanto ikantay ko na mga aday di palasyo ti karayan. Unan na. Enjoy gayam ti kasto nga aramidan. Ketuan may. Mala. Umuli kay di tuktok na di dakil abataw. Sa kagsala-sala ta ibidyo ka angkay. Naa. Ingka na. Ah, Siguradaw. Adun to ti agbuya. Alan. Ingka na angkay. Urahin nak dito yung tricycle ko angkay. Mapanak pa di bangkaw. Inak manghirwar iti kwarta. bangko. Una. Addan sweldo ko iti panagbidbidyaw. Ay, mayat ano kasta. Tamangan tanto iti restaurant. Ken intanto makicindang kay. Aw, anday tanti ka ng tanggay. Ah, ay naghibasan. Ay agbusugak ano kasta. Unang kay, sige lang. Namsakbay na, agbidyo tapay. Ibidyo manin. Urepan na nga di ibidyo. Kasta talaga ang kay. Mala, kumita ka dito ita ibidyo ka. Ala. Ay, kitama. No natairak mo tlaan. Natayar ka ang kay. Sige, mangan ka. Ah, Agisak mul kay iti sidain. well, agisak mo lang kasto. Ayos ang kay. Enteng, ayan ni Kwarog. Ada kamot dito'y paraangan anak kaindayon. Una. Ibidyok man ti bagbagik ang nakaindayon. Ta ipos ni Kwarong. Anya, agraman dayta, i-post na. Mayat tupay. Ay, alaman kiday. Agsala ka man dita nagtakdiram ta ibidyo ka. Anya, agsalamot nga ibagbagam. Alan tapno da maropam dito ibidyo. Anya nga iti isalak. Sige. Agkantak ta agsala ka. Ha? Sige Sige. Ang galing. Ah, Galing ko sumayaw. Galing ko sumayaw. Galing ko sumayaw. Ay na. Ay, mayat Ay, mayat! Kwarog, nagbanglo dayta si daan alinuto yo Unan tay, iso nga inawagan ka. Ta dito'y tayon balay ko amangan. Oray siya, kat inayaban na, nana. Ketuan tapno adda ka duwak nga aglutaw. Imbag ka pa'y, ta nakaswildo ka manin iti Facebook mo. Ang damot basit. Ay, mayat dayta Kwarog. Ang damot basit masuswildo ka. Iso nga iparanod kumot basit kadagiti awanan. Una, day tati mayat, close friend. Anya nga iti iparanod mo. Igatangak dagiti babakit kan lalakay iti groceries da. Ay wow, mayat dayta. Nasaya at launay, close friend. Oray basait kat makatulong ka. Una, Takunada nga rod, saan mo abukudan ti pagsayaatan. unan tay. Tay kunada nga rutan, no agparanot ka. Agtultuloy matiswertikan ka. Wen, Violet, husto ka. Made ti agim imot, tamaimutan kan tumay. Nasaya at tada ka diti paraangan nyo, Mare. Ikan ka, iti si daem alauya. Naghimasan. Msigay, idisumpay laeng di tatugaw maray. Aday ta. Imbag man, tagpadigo ka maray. Apag isaw, awan si daon may kinibadong ka. San kami payanangan, taur urayot jay sangput na anatang manipod bangkag. Nagbayag nga raw kat mabisi na kaun. Ay apag isaw, daytan ti si daen nyo. Apag iso dayta, kada kayo. Agyaban nakmaray. Naggapu dayta ijabalay ni Kwarog. Ado ti linuto da ni Violet. Iso ako na da nga umay kaikan. Ay imbag man, tanaimas ti si daon ni Kwaraw. Nagsweldo ngamin iti Facebook na. Iso an naimas ti si daen na. Ay imbag man, di pa'y agpabarato mo. Ay na maray, umdasen nga agluto da iti naimas asidaan ket agpadiguda. Agpabarato kumamot uray 5,000 lang. Ha? 5,000? Na, sobra kamay. Basila day ta para kinikwarog maray. Kas iti nakunak, saan unay adakkel ti masusweldo na iti Facebook na.
Kat umdasan apadigwan na ka itinaimas asidaan. Emot kede ah. Nala, ingkakat yalis dayta sidaan. Taalaak mutlaang dayta malukong na. Sapay nagpintas dayta malukong na. Ay kukwa kun agraman day ta malukong maray. Na Agsusweldo mo ni Kwarog iti Facebook na. Di gumatang manen na, ay unay kan maray. Ay, Jack amo, noan niya ti sawakan ka. Nabsuga ka. Oray siyak ba daw? Imanay asindat at impadigo ni Mariba ng alinuto ka no dakwaraw. Imbag pa'y ni Kwaraw, tagsusuldo gaya man iti Facebook na. Iso nga rod ako nak nga ag-Facebook ka mag. Tapno ag-sweldo ka mag. Tapno ka na yun anaimas ti sidain ta. Tapno saan ta ang maawanan iti bagas. Tapno makagatangak mo't iti napintas a bistidak. Tapno makagatangak mo't iti napintas a sirpungkaw. Ay nagadoki din nga imbaga mo na ya. Ala, si kalangan tag-Facebook. Ag-video ka, iti pusmaw. Diyan nga rod damaw. Si kakuma at nalalain ka. Ay awan isem ko iti kasta. Agbangkaga langin Ay badong, kukwa talaktan ti mapapal. Iso akastoy laktan ti biyagta. Tadi mo ammo tag-diskartay. Nagadulaki din nga ibagbaga mo na ya. Kawang mag, tuladom nga minan ni Kwaraw. Diyak nga rod isem tag-video-video. Si kaano kayat mo? Diyan nga rod damaw. Ay sorsorwan. Si kati interesadaw. Iso si kati mang tulad kini Kwaraw. Tasyak, agbangkagak langay. Yaw! Tatabadaw! Anda ka kadidita kalapaw, yaw! Oh, Kwaraw! Anda ditoy. Dumanon ka. Huh! Nagbaran na ya. Ay, Anda ka, may Kwaraw. undata. Pag naakman. Mapanak ko madita bakil, tadita ka mapanagbijaw. Ay, mayat Ado ti bakis dita, mabalin mo nga i-video. Undata. Ang sakbay ang mapanak dita bakir. Ibidyo ka mampay. Ha? Well, napintas to ti bijaw, tatabadaw. Adun to ti agbuya. Ala, agtugaw ka dita kawayan na tugaw yaw. Ket umisem ka. Anya? Ipakita manaragsak ka. Ay, ala, agtugawak ditoy. Aw, kasta. Sige, umisem ka, tatabadaw. Ngem, anya nga ito ipasimudaag day ta video, Kwaraw. Ipasimudag na ti kinakurapay. Ngem itilukudan day ta, naragsak lata ti biyag. Kastaya. Untata. Sige, ituloy ta ti agbijaw. Ay nagadumit ta kagudwat kaban Kwaraw. Pangipanamday ta. Kadagitag kasapulan di ta kabangibang a barangay ang kail. Apay awan matulungam dito barangay tayo. Tanas ken adumayo ka pay laang. Unag man iti ang kail. Taddaman no a pamilya ngagkasapulan iti bagas. Kasi damait. Di may sa pamilya. Naawanan da iti ama. Kahit saan pa makatrabaho di asawa na. Tamasakit mait. Na-depress ang kail. Aya, Ala, da kayon ti kadwak ama pandita bangir a barangay. imbag man ta iparanod mo man ng tinasweldom iti Facebook. Wala ang kail. No sana buyain dagiti tattao ti bijaw. Di sana kumamot nga agsweldaw. No kasta nga raod. Nasken mat atumulong uray basit laeng. Alagarod, kuyugan ka. Tainta dita bangir a barangay. Ay, no kasta! Si kagayam ni Kapitan Hinteng! Ay, uwan manong. Siyak ni Kapitan Inting. Ay, nataer ka mo't gayam! Uwan natairak ka talaga. Kwarog, pagbali ng adwa sako ti itin mo ka ni Manong Alakay. Ha? Ay, kuhang kail. No kasta, dua ka banti itidyo kanyak! Ay, kuwatata. May salaeng. Ngamin, jay may sapay anat da. Kat itid ko ijay balo di tabangir a kalsada. Kasta aya! San nabali tata? Tao may kayon tumanan ikan magsweldo ak ijay pisbaw. Ay, katuan mala, katagyaman akmanan Imbag langin taad da interview abagas.
Tanay, nasakit ito mengkaw no agtrabaho Oh, adto'y ti merienda yaw. Agyaman kami antay. Ay, mariknak mo ti bisin ka. Mabisinak mo't. Apag isaw, nagluto ak iti pansit. Ala, mangan kayon. Alam to'y silpon ko antay. Tay video na kami kinanggal mangan iti pansay. Uray panangan nyo iti pansit. I-video. Ay, ibidyom amin agaraw may banang. Talaga akas tati bragel. At tuwing ti silpon ko antay. Nakaridi na itan. O sige. Aha. Oh, aday ta, medyo dumistansya ak. Oh. Ala, agsao kayon mabalinod. Ay, hello mga karils! Hello, kada kayo amain. Mangantayo iti pansit ngayon luto niyan ti banang. Nabisinan kami nga minanapan nagiwaras iti bagas. Agmerienda tayo mga karils. Ka-FB, ka-vloggers, friends and relatives. Nagswilduak manan ang kail. Kat inak manan gumatang iti sardinas ken noodles ken dadumapay. Nga iparanod ko kadag iti kakabsat nga awanan. Ay, ikagumatang tagjutak iti barangay hall. Iso adi ka makuyog ita. Ni Violet ita ti kadwakang kail. Ala, ngayon manong nga ti maksa iti swil. Kanayon ka mga paranod. Ayos lang ang kail. Muawan dag iti viewers ka. Sa anak ba't ngagswil daw. Iso anas kin lang iparanod ko may. Mala, ituloy mo dahi tangar aramidem. No, kasta ko mati aramidan ti amin nga estambay dito yung kabildatan di. Ayos ko ba? Umaa. Ala. May mayat dahi ta apaka kumikumam. Unti agsyat ka iti anak. Naibati di ata insardeng munti agsyat iti anak. Wala ang kail. Tuloy mo dahi ta. Sana dakis. Nasaya dahi ta trabaho. Ala, Guarog! Ituloy mo ti kastangar aramidan. Takas ko na ni Kapitan, nasaysaya at dayta, ngam tayo mapankaag. Ngam sakpay na, kaya't may mga nakablaawan, dagiti sumaganan. Da isang Aka Batman, Rema Garma, Cari Gonzalez, Jennifer Lopez, Madeline Corpus and Family, Bernadette Malamon, Kathleen Villena, kan Eloisa Contawe, Tita Edmonton, West End, Alberta, Canada. Kumusta kayo aming gitaan? Ala sigay! Diban, tinagibusan ti sa balipay, aparang! Ito'y drama tayo, Kapitan Tintin. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Pagay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Anak napasamak mo paray. Ay, pare. Ay! Agkurad ka sa matin. Sugar, pare. Uy na. Imbag mo sana makaalis na itataba daw. Ay. Ay, jaka mo ako araw. Ay, gusto ka man ta. Kitaan mo tibagbagin. Ay, salbag kamot, pare. Ah. Paglabusin na kiday. Ay, oo nga. Ano. Saan ka di ang nagatulday tataba daw? Ay, medyo nagatil nga ron. Ay, delikadong arudan Ay na, agkurad gayam ni pare Badong. Ha? Ay, no bilang mantakas ka. Nakakatkatawa ka di dayta. Intay. Ang mga no agkurad di kwa. Amin ang pagbagi na. Nagalas mo't kanti kasta panunot mo. Intay. Ay, ibagbagak lang nga. Ang mga no agbaysog. Ay, adalaok na apa naguyaw ti saom. Eh. Made ti kasta. Ay, maliklikan niya katawa no kasta.
Imbes kit di akasyang jay tao. Ang katawaam kit din. Ah, Na Anya ti makunang Mariban. iti anya, maray. Nakaalaan nga ta ni kabadong iti sakit na akas jay. Adda atap ko. Angam sapay lakumata saan. Anya dayta. Amangan no naala namot kadagiti makunto na awagwag abadbado. Ah? Adda nga men dagiti daduma dita. Nga isuot dalatan ti ginatang da iti wagwagan. Adi da pay labaan nga umuna. Anya? Atap ko laang mutkit di ah. Ang pag-aamu tayo mat at talagang adda ti kasta. Iso arumbeng alabaan no addaman gatangan tayo abado. At damot lang nagatang mo nga agas mo iti butika ba daw? At damay. Apay nga raw ang nakapanimig ka dita abay titawa. Ay, masuro na kiti pa nag-isan kanya ni Parintay. Anya? Agasan ngay. Ibaga na pa ikiday, ngaglabo sa kanoy jay sango ti paradaan, dakwaro gijay ilay. Ha? Sadak kita-kitaan, manipod ulaw, aging gatsakak nga umisisay. Anya? Ay, masuro na ta pakaragsakan dan samot, hindi pa nagkurad ka. kasano ngay marituyang. Agkurad mo ni pare pa daw. Ay, na. Na apay akastamutan ti panagkitam kanya, ken panagkatkatawam kapitan. Ah, ay, pimanta agkurad ni pare badong. Ay, Uray agkurad, taadamot tumtumarin na nga agas na. ay, naimbagan humaagasan pa. Na Ay, amangan numayakar na pa ken katikurad na. ay saan, tadyak mo't itulok, kapitan. Huh, dita ka man langaw. Nay, paray, da kayo magganam na ita. Ay, Ay, sus. ay, Ay, nadatan ni Tata Badong ang kail. di ka mas asidag pare. Nya, Agsublitan ko arog. Ay, tumaraytan nga umadayo dito. Unang kail. Nalaka ay ati maakaran iti kurad. Ay, intan ang kail. nay, Parintay, warag! Subligaw! Basol mo ah. Nya, Amom lang arudin nga agkurad ka. Rumar-rumar ka pa ilang aming. di pa lakit, mayakar nga, paiso ti kurad ko kadakwada. Heh, Ay saus tinasaya at mapan ka ijay bangkag. Ta ijay ka nga agpaimbag. ay, huwag na na. Nasaysay at ijay, tado dagiti bulbulaw. Wan, adu ijay ti bulong dagiti patani ang mulata. Mabalin ka no, nga agas ti kurad ijay. Ketwan, uray jay maysa akas labayabas ti bulong na. Ay, madandanagan na. Apay, Agagatal ti kodil ko. anya. Ay, agukokis mo ti kodil ko. Na ay, amangan no agkurad ka matan. Ay, saan mo ah? Jacket agkurad. Ay, dayta ngamin ka. Tanauyaw ka, iti adda kurad na. Ni, anya ti mapaspasama kada kayo ang kail. Agkudkudak nga rod. Yay, agkurad kayo matang. Kasta nga rod. Ha? Makita mo ni. Agukis ti kodil ko. Ay, sus, taray ko arang! Timaray mo ni Kwarong. Anya ti kunam kwarog. Agkurad mo't ni Uncle Mau. Kastangarod na nakuha nang. Sus, delikado na ito yan. Ha? Ay, no kasta. Makaakar nga rod ti kurad ni Kaba daw. Lakit di ah. Delikado tayo nga raw. Ay, iso nga ita. Mabuti ako na mapaniti balay da ang kalintay. Kumusta ka ba daw? Mayata yung tuyang. Naagasa na yung tikurad ka. Awanay. Wangag paisaw. Awan matang. Agyaman ak iti agas at inumarkaw. Kandag iti bulbulaw. Nasaya at mo. Tapno saan nakakatkatawaan ni Kapitan. Wain, kit mabalin ko itan, ti mapanagpasya-pasyan. Ay katwan na. Ipakitam nga awanon ti kurad mau.
Mamatangak man, maray. Ay, oray awan gumatgatang kanya ka ba dong? Anya? Ay, di ka umas asidag dito. Agawid kan. Ay na, di ka agdanag, maray. Awan na, igtikurad ka. Ah, sigurado ka? Wayne, mamati ka kanya. Kita ma. Kita nak. Nay, nay. Awan mo't nga agpaisaw. Ay, agyaman ak ano kasta. Kahit mabalin na ko nalakwan, maray. Tangay mabutang mat ni kwarog kan ka, inteng. Ano san ti aguray dito'y igit ti kalsada, iti pagluganan ta. Di iso. Tinaskan, mapanak iti doktor. Hey, takayo magayam na ita. Papanan nyo, maray. Parinteng. Ay, Inak ipadoktor na inteng, tagkurad matan. Ayan, ang kurad. Na. Kasi ka di maray. Na, nay, pari ba dong? Awan matan ti kurad mo? unggag pa isa. Engat inasabit mo. Kaya ko amaamuan, pare. Ay, di nakasasigan maray. Ang mga numaakaran na kididitakuran daw. Na. Narigatay. Iso apanawan kayo pa tayo. Tanay, ang kurad gaya mo di parenteng. Ay, awan ay, ang kurad ay. Ay. Just kikit diti kastoy abiyag. Inteng? No apay mat nga naakaranak iti kurad. Ay, kat, siguro tapno mapadasa mo ti agkurad. Anya? Nauyaw ka ngamin, iti adakurad na. Ah, Iso aday ti maganab mo. basol di pare ba dong? Taapay ang nagpakita kanya. Anya? No saan ko man nagparparang, adayo ko nga inuyaw ko. Na Ay, agyaman na. Tanimot parenteng ita, ang kurad. Na, Katawa, tuman magtuyang. ay agtal na ka man ba daw? Kanya, Apay masapul ay ang ibales mo, tinaramid na ka? ay kituwin mo ta. Tapno marik na timpalakam na kanya kitay. Padagkunak saan arumbang agibales ka ba daw? Ha? Umanayon ang naagasan ti kurad mo. Naagasan gaya man ti kurad ni tata ba daw? Aywan, awanon. Ay, kunaklakid din no aman agas na. Naimbag man ta naagasan. At damot laeng kan kadaytano kayat mo ti umimbag, kwarog. Ay kasjay. No anya ti iparit ti doktor amakan, ay kadi mo kan kanin. Aya. Kan siyempre, di mo liwayan ti agtumar kadagiti agas. May angyaw takas taman ti ibaga kini Uncle Inteng. Ha? Barang no maikat mat ti kurad ni Uncle Inteng. Ay na. Parenteng ngaya. Di nakman kita-kitaan na Ha? Amin sa amot na para titibagin pare ang kurad ay. Aglamos ka man kini Ay, pare. agtalda ka. Ha? Kaya't kulang mo't ang makita, no amin na para titibagay, kahit ang kuradain. Manawan nak dito Tila ibagbagam. Nya, kahit nisumot lang dahil ibagbagam kanya kini paray. Di nakasarsarita. Napudot ti ulog. Yay, kul ka lang ka di paray. Kastoy lagaro dante sa adak. Kul ka lang. Mga asar ka dyan. Ay, sorry pare Ay pumanaw ka. Naynayunam lang ti parikot ko. No isuti ko nam, di isaw. Panawan ka paray. Ikan! Masurun mo't lagayam ni parenteng. Ay sumardeng ka man si kabadaw. Nya, Apay, kayat mau ngagsubliman ti kurad mau. ay sana, kun may sa, mabalin ayamot ti kasta. Katanya ngay ti among, amangan no agsublay. Ha? Pangasim tay sardeng mo day tangar aramidom. Nya, Imbes kumaki di agtinulong kayaw no anya ti maaramay. kahit iso mga mintinangiro kay tuyang. Ay, oray pay, saan arumbang nga ibales mo tinaramid na kun ka? Maladi kag danag. Manipuditan. Jakon ulitain, tinaramid ka. Nasaya Kumusta kan paray? Kastoy lata Dua kabilangan ka ni Banang. Anya? Kabutang na mga minikwarog akanak akon. Ay, no siya. Saan ang mabutan king ka paray? Agyaman nak tayo may na binisita. Ay, kituwan mo ta paray.
Gaputa kayat ka atulungan. Tapno magasan ka. Ah, ay, Ada bulbulong dito nga inalak. Ah. Makatulong da ito king kaparay. agyaman paray. Kaya't kumuti herbal medicine. Dumungag ka, tayo baga king kataramidam, paray. Kumusta ngay mat ni uncle mo nga inteng, kwarog? Sigun kinihanti banang. Umimimbag ka nun ti kurad na, kagawad. Ay nasayat nga rudno kasta. Mabuti nga kami na mapanidya balayda. Ah, Amangan nga numakara na kiti kurad. sa bagay, oray siyak, ay, mabutengak ang maakaran, narigatan. Naimbag lakit din ata, dapay agas na. Uwin nga rod Tanwawan, kasi tayo amin dito'y ang maakaran. Yan adayo na. Awan ti maakaran ka na tayo. Sabay kuma, kagawad. Mayatan ti kudil mo, Enteng. Awanan ti kurad mo. Maragsa ka na. Tawanan kurad ka. Kat, aramidem ka di manen ti panaguy-uyaw mo, ah? Ha? Amangan no adamanen makitam di taasakit ti sa balay, kat mapan mo asaran, wano uyawan. Kwa? Saan? Namiris ko itan ang madigayam tinauyaw. Kain mga asar iti tao nga daan na yun na. Nasaya at taamom. Manipot ita. Liklik akong ti agdilaw iti anyaman a klase ti sakit ti padak ataw. Nadidigra akong? Nasaya at tanakaamiris ka matlaan, Enteng. Ay na, Kapitan! Saan ngamin anasaya at akatawaan nyo ni Tata Badong? Gapo itipurad na. Ala sigay! Dinan tinagipusan ti sa balipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Lesia Tumli. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, PMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ay estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay natuyan, nagmayak kag kapay. Nangrunan no da tinapay. Inutang ko lang kin ni Marikwa ng dayta kape kan asukar. Magmanta pinautangan na ka. Ino nagadon ti mangibagbaga saan ngagpautang day taba. Inistro kat gayat. Nyamanin nga tinaramid mo. Enteng, saan ka nung agpautang ni Marikwanan? Ay kik, di tayo mapilit, no di na kaya tagpautak. Iso ajay honorarium mo, inton maawat yo. Yawid mo adagos tanay, awan aminan dito'y balay. Siyempre Apay, nagkunamot ka adyak yawid adagos. Ay, amangad no kompormento manan ti pangigas-gastusam. Pangigasto sa kumangay ka awa bisaw. Malalala. Hinakon iji barangay haw tanay. Aldaw na. Ay, di honorarium mo imulip-lipatan. Yawat mo adagos kanya. Maribana, amom kaday no asino itanti kapipintasan dito'y barangay tayaw. Deh, adda ayamat kapipintasan. Kunod daw, nabayagan na. Ammo kon mare. Ibagam asikati kapipintasan dito'y barangay tayo. Saan mat amaray? Jak lamabainan amang ibaga iti kasta. Kat saan matapod now? Kay, asino nga ron ti ibagbagam akapipintasan? Awan sa balay, no saan ani Marikwanang. Aya, Nay, apay, saan ka mamatay nga iso ti kapipintasan?
Ay kat, mamati ak amare. Wen, pudno day takinunam. Talaga anapintas ni Marikwana. Kapipintasan ko naman Ay, wen gayam. Kapipintasan. Ay ang gayam ni Kapitan Maray. Nasapaan na pan ije barangay hall. Alaan da ngamin itaket ti honorarium da. Iso malagayam anasa paanapan. Maray, manumay matimaanan. Ay, jak ammo amare. Takuna damat angin mato kano ti honorarium dagiti o opisyal tayo. Ay nagmayatan ngay no kasta. Malamaray, panawan ka pa'y nga ron dito'y arubayan niyaw. Tama pa anak man ijay laaw. Na, apay maray, mapan ka dita barangay hall. Yes! Naragsakak ang gail. Sikangay. Naragsakak mo't Agam, orayan mo't ni Antem to'y kaaw-awat ko nga honorarium ko. Ay, kasi ka mangitangkay. Ay, sigurado nga orayan ni Antem ije balay. May katagawid ka nga rutin Una, sigurado. Nakabanikas manan ni Antem. Nujak yawid dahi to'y honorarium ka. Ay, Kapitan, mabitlaan. Si kamot maray, papanam. Tayak pa'y amagmag na, Kapitan. Agpadaya, agpalaod, agpaamyanan, agpaabagatan na gumawan lata. Apay apo managna ka? Ay, kasyan na ko, Kapitan. Kasi kami talaga hindi ba dong ka? Ay, nauna din. Apay aya? Kasi kami nga raud. Apay akaasi kayo? Agasam tawan bagas may. Tawan si Dan may. Ayawan namin, Kapitan. Kaasi kayo talaga Ay, Kapitan, daka di kwartam dita. Ay. Ipabulod mo na kanya, tabayadak tumula dagaw. Kwa. Sige mo na, Kapitan, pautangan na kaun. Kasi kami ba't kinibadong kao. Kasanaw, no matay ka bay. Natakonsensya, nakpay mo. Sige. Pagguduan tan, dahil ito'y kaaw-awat ko nga honorarium ka. Ay, agyaman na, Kapitan. Ay na, nagdakil talaga dahito tulong mo ka na kabay kinibadong kao. Honorario. Ay, unay kamutin. Ay, kadang ko pa'y laang umato do ti agdan, nakatapayan ti imam. Ay, awanan ti adu asao. Yawat mo ti honorarium mo. Ay, banang, pagtugawin na kumapay mo't Ay, yawat mo kit din. Uray mo't apumudot iti bulsak Day tala daw-dawatan mo't yamom. Nasaya at mo. Aguray tabilangag. 1, 2, 3, 4, 5. Kwa, inakagkapen, babalen. Ep. Enteng, aguray ka. Apay? Kurang dayto inyawat mo nga honorarium mo. Kwa, Anya kwa, ay makaungutak ngay. kastoy ngamin, Agpalawag ka. No di mo kaya't amapan ko alaan di balunat ka. Kwa, nasabat ko ngamin ni Marituyang. Kat? Apay no nasabat mo? Kaasid na kano ka ni pare badong. Awan bagas da, awan amen. Kat, imutang iso nga impautang kunji kagudwa. Impautang mo? Bayadan na kano adagos. Ay, amaw nga agbaybayan iti utang dadya atuyan. Sus, delikadon da ito'y asermon. Ay na, 1, 2, 3 na kamanon. Warag, itulod nakman ijay ilay. Ay, katuna na tuyang. Ay, adagayam ibagakan ka. Aw, anya dayta. Kanayon adita tersina ni Marikwa ng tipagat-gatangan niyo Wine, andangin ngina tila ko na. Ay, sa bagay, tapuro original mag. Nalaklakay jay sa bali at Teresina Uray ta original mag. Jay lako dagiti sa bali at Tersina, lokal dagijay. Kasta ka day. Patsin na kwaraw. Kan maysa,
napintas ni Marikwan ang apaggatangan. Kahit mo ka di asawain, napintas day tersina na. Napintas jay langan ni Marikwanang. Kaslasan may? Kanayon mo ta nakamisuaut. Napintas. Kaslanto pa'y artista. Mala, aglugan ka nga rudahin, tay tulod ka ni Jay Ilay, tani aldawain. Ayunan niya. Ay, mapanak gumatang itinaimas asidaan mi kinhitatam abadaw. Uy, ado siguro ti kwarta mitanya. Ay, adda na utang kaw kini kapitan. Dito yung matpaggatangan ti karne, tinagsardengan ta. Wen, tadito iti paggatanga. Ayun kayam. Agtungpal kayo akanayon kin ni kapitan ano adda ibilin na kanakayaw. Tapay mo tanak ko namday ta. Ay, siyempre, nasingpo gayam. Man nakawat kan nataraki a kapitan. Wow, italangan ang kuday ta manipod kan ka, anana to yan. Ibagbagakla ang tipod na kwaraw. Mas dawak man. Takilat ka mo na nagbalin ang nasaya at kini Uncle Kaw. Sa anak ka di anasaya at iday. San may? Sa baliitan na. Paborito kun a kapitan ni Kapitan Intay. Kinuna ni Marito yang daytaken ka, Maray. Ay na, wen Maray, sika kano ti kapipintasan dito'y barangay tayo. Ket, imbag ano na mati kamat, Maray. Wen apay ko maajak patyan ngay. Anya pa'y ngay ti kunana. Kuna na pa'y kat sika kano ti kaanusan kan kasisingputan akagawad. Nagmayatin adinggan. Hoy, si Kalakay! Agbayad kan iti utang mo! Oh, Di ka la mabain alabas dito tersinak asaan kamot nga rod nga agbayad. Mare, pinagsasawam mo tan lakay. Kasanaw, nagbayagan jay utang na ngaging gaita saan na pa'y binaybayadan. Dakkel siguro ti utang na kan ka. Ay, Maray, 150 pesos. Na, ay una yan Mare. Binugkawam mo't latan jay lakay. Saan ka basta-basta agpautang, Maray? Amumot day tangaw galay. Kuna kaano agpapautang kaitan. Ay, saan? Apay ko bang agpautang akngay? Ay, awan nga rod Jack makautang ita. Ay, agawid kan, Maray. Da. Saan ka pautangan? ay na! Hudayan na busog ko to yan. Kastoy ko makaima sa kanayon ti si Dainta. Laglagi pa, nga inutang ko kin ni kapitan, tinggatang ko itinaimas asidaan ta. Riri ka ngamin, ariray, maka. Ay, unay ka matin to yan. Tila mo pagut-utanga man. Kapitan, naiturad mo nga utanga. Nadamag ko gayam ang naawat ng ti honorarium na. Ni manan Marikwanang, inutangam iti kape kan asukar. Ay nabadong, oray asinaw, nalakaklaan ti umutang kadakwada. Taamok no kasano ti style ti umutang. Sano ang nautangam ni Parinteng? Kan Marikwanang, kat saan da ngagpapautang da kita? Marurudak. Saan nakit din a pinautangan ni Marikwanang? Saan na ka pinautangan? Saan ka noon nga agpapautang? Kanayon nanto pa ya pautangan ni Nana tuyang. Kasta aya. Unantay, agsubli-subli ni Nana tuyang nga umut-utang iti tersina na. Madinsa ti kastoy ang mapaspasamak Tauray mo't nga uncle mo, inutangan na. Ay, isumot lagayam nga imbaga na nasingpat ni Uncle Kaw. Tainutangan na mo't gayam. Ay, tapno makautang. Ibaga na anasingput. Ang kasano nga tamutan ngay no oras ti panagsingir. Maibaga na pa ilang at adagita. Enteng, singiremon ni Marituya. Ay, saan pa nagbayad? Ay nasken asingirem tapno agbayad. Saan ko mamutin ang masapul asingir-singirin?
Makaamo ko mga agbayad matan. Kunak namin kan ka. Adi na ammo ti agbayad. Ay, isunod di lumabas dito balay. Wen agpaiso. Ala, inkasingironan. Ay, jak tayo mo ugalit, singir-singir dito pa utang. Ingkan, tanay, awanan kwartata. Sige man lang. Ay, Marituyang! Mabit laeng! Nay, apay, kapitan, anya ti bagam. Ay, maray. Apay, nalipata maon. Ti anya, kapitan. Eh, jay ngay utang mo kanyak, idi napalabas pa'y abulan. Ha? Agsingir kamot adagos. Medyo nabayag mo di utang mo. Iso anas kin abayadam mo tin Ay, saan ka nasaya at kapitan? Awan babain mo. Singir ka la singir. Kaguran akon ita, tasyak ti agsingir. Si kansan ti kalalaadan a kapitan a nakita. Yay, Saan kan taon ngay butos? nagmumot siguro timbaga kanyak ni Marituyang. Ay, nagmadilakit din ti panagsasauna ka. Kaya kungagungat saan ang takababain? Bayam, mapankuntuman ka sa rita ni pari ba daw? Kaya kumamot ti maitulong nga ni pare ba daw? Ay kat ibagak abagbagaan na ni Tuyang na. Saan anasaya ati kas nga ugali na? Agbayad kayo iti utang yun Saan kayo ang mabaling o masidag dito No saan kayo ngagbayad? Kumare ka na pintas. Ay, agbayad kayon kunak na Kumare kwa ng anagsiksay ka na anaws. Ay, Marituyang. Sikhamot gayam dayta. Wen maray, itay kapay ngamin nga agong ungod. Iso ang nagpaigid ak basay. Ay, kasanaw. Dagito'y nakautang dito tersinak. Di da mo tin agbayad. Labas da alabas. Awan baba inda. Oray, tanapintas ka malat. Wen gayam. Oray si Kamaray. Kat dakkel mo ti utang mo dito tersinak. Anya mo ni seksi ako mari ko na umutang ako mapay. Umutang ka. Kat saan ka pa ang nagbaybayad? Agbayad ka pa ibot Siyak matan ti ung tamaray. Iwarwaras ko pa iti sa bali ang napintas ka. Kasta ka din kanya. Nagkuna nga minyain kay warwara sa napintasak. Ibabawit nga ro daun. Si kanti ka papangitan akagawad. Nagsungit ka lang ro daun. Nagalas pa ito halay. Iwaras kon to pay. Tapno awanan o may gumatang dito'y tersinam. Pari Badong! Pare! Umay ka man biig! Apay maray. Ay, pare! Bagbagaan man mat ni Marituyang. Apay, kanya tinaramid na. Kat no idising-singiran ni Inting iti utang na, agungat matan. Agkakasakit asa o timbagbaga ka ni Inting. Ay, unay mo daytan maray. Kababainan ako ni kumpare. Isu abagbagaab. Tama ditikas jay nga ugali na. Idi imutang. Puro nagsasaya at dagiti imbagbaga na. Ang idisingiran dan. Puro agkakasakit mutan abalikas ti imbagbaga na. Nas ka na dumagas ka diti tersina ka ba daw? Ay, wait maray. Bagbagaan man ni Tuyang mo Kabukod maray. Damot utang na dito tersinan. Idisingir kon. Kaguran na kon. Siya ka nun ti kapapangitan na kagawad. Kasta mo reklamo ni Maripanag. So, bye-bye antayon. Siyak langan, di makamukin dito yung kam. Apay adim bagas ka dita tersina ni Marikwanang. Wine, tanda yung baga na kanyak. Kadyak na gustuhan, yung danon na, ngay naramid ma. Anya ngay naramid ka. Ay saan kon arumbang ngay palawag paiking ka. Taamom no niya dayta. Puray pa'y gayam ni Kapitan na nabaybayagan na kumparik, pinagsasawan pa. Kal, talaga mag anaalas ti ugali dagit atap tao. Sika, tinaalas ti ugali na tuyang. Isu asika ti rumbang amapan makisarita. Ay pakpakawan. Apay ko mga aramid ngay dayta. Apay di mo kaya nga ramiday. Kaya't mo mapangoro iti binalsay.
Siyak itan, ti pang uram iti pinalsay. Gawa na. Ay, awarin ti mata makigayam kayo ka. Gapo iti dayta nga ugalayim. Iso ano kayat mo nga dapay mabati agayam mo. Mapankan dumawat iti dispensar kada kwada. Tan napatad asikat ti maditi ugali na. Ala na toyang. Ingkan, tapno saan ka mapukawan iti gagayam. Ngam sakpay na, kaya't may mga nakablaawan ni pagayam uken tita kam 6. Ken, kada kayo amin ng apo anayat adumdum nga kada bitid turangan niya. Ala sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.